Non malom MP election amei along ration card atobon kejap ahutsi Bokolia Lamps Limited along sang kelong nangji ateng rat longle pura rat ning kipung chepaklang. Karbi Anglong Food Civil Supplies and Consumers Affairs keparlo penang an lamps along card holders beneficiaries atum sang ko-an ma kelong nangji hala an sang chelong vangve pu angthek ke thekdaklo. Ahokpet ke inut along lin pho pho ke longvek nangji aron do. Seta laso alam complain pilote angsong pen amatsi lamps asang kangtip abang dopik puji. Lapen donation kehang atum dopik puji. Laso ajoine pura public atum ke inut pen lin pho asang ta chelong vangve. Bonta non malom MP a vote kerekpi amei along ke CEM Tuliram Ronghang inut pen lin pho pho asang ke longvek pu pusi lamchak pilo. Ator ke sonai a vote, pidong arjang a vote pi pen, Amarsing Tisso aphan pehai nangji ma. Kapehai nangji alam thek ke lapu heno, nangtum akejoi pen ration card nangtum long-ikpo. Inut pen lin pho, edon pen lin thomkep ra pho, nangtum long-ikji achiklo, bang throksi jongsi do pulote. Tangte komatlo pachobai ke, komatlo kechokche ke, kechokche aphan kopi apotsi ingsai haihedet. BJP asorkar ke kachepanglim aphan langdingde pute. Lasonthotsi Bokolia Lamps along ta sang kangtip dun alam ke keklang. January pen April achiklo angbong FCI pen sang allotment 2,20,155 kgs Bokolia Lamps along palelo. Laso angbong 1,74,670 kgs ansi beneficiaries atum aphan ron longchot. Laso alam ke pahancha kali, nanglitum online along le lang ta theklongji. Ko-ansi achiklo jonvang sang allotment kipima. Tangte la chiklo jonphli angbong pen 454.85 kgs asang ke pahintanlo. Tangte konatlo laso asang mate chepanglimdet ma, mate jor inghudet ma, mate donation pi-et ma. Seta laso ateng pulote kele nangji asang ke rat atum sang kachelong nangji ateng ke longledetlo. Lake nanglitum along tin a lamps along ta humri damlote lapuson angtheksi klang-etji. Tangte non MP vote campaign along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang atum along tin rat ameipi along ta ration card alam kaningje aret ke kapamanghu ason mandetji ason. Laso alam sang kelong nangji atum pensi ningjepon. Achiklo jonvang ta lason loklo pusi than pachinipon. Lapen anparta lamps pen kapaklangpon a calendar tame sika thomkep pen namponpo. Sang allotment tame piponpe pusi akoi pipon. Lahai alam ko-an ahok ma pute rat atum pensi chiniponpo. Lapu meeting along lote kechokche kedo-an aphan tame ingsaiponvekji puji. Tame kechoklem abangphu ke rat chari asong atum pen amatsi japon rong pulote kosonsi ahokpet aphai asang rat atum kelongponji. Kangsai atum pen amatsi kechokche japon rong pulote komatsi kangsai abang kedolang ma. চাৰিজনৰ 18 কেজিকে দিছে। 18 কেজিকে দিয়ে ন? এনেই নিয়মতে কিমান পাব লাগে? কিমান পাব লাগে এইটো নাজানো। চাৰিজন হ'লে যদি, 5 কেজিকে পাব লাগে নেকি? অ, প্ৰত্যেকৰ হিচাপত যদি 5 কেজি হয়, চাৰিজনৰতো 20 কেজি পাব লাগিছিলে। কিন্তু আপোনালোকক দি আছে 18 কেজি। আৰু আপুনি কিমান পায় বাইদেউ বোলে? 18 কেজিয়ে পায় ন? চাৰিজন। আপোনালোকৰ যিমান চিনাকি আছে, চবৰ পৰা ইমানে কাটি আছে ন? এনেই আপোনালোকে সুধিছে নেকি কিহৰ কাৰণে কমাই দিছে চাউল দিয়াটো? নাই, সোধা নাই। এনে জানিব পৰা মতে কিবা তেওঁলোকে যে আনে, য'ৰ পৰা চাউলটো আনে, তেওঁলোকৰ মানে ভাড়াটো ওপৰৰ পৰা আহে নাহে নাজানো। সেইটো কাৰণে কাটে বুলি মানে শুনিছোঁ। সিহঁতে নিজৰ পইচাৰ পৰা চাউল আনি দিয়ে কাৰণে। এনেকে শুনিছোঁহে লোকৰ মুখত। কিমান? 18 কেজি? অ। 20 কেজি। সাতজন মানুহ মাত্ৰ তিনিজনে খায়, দুজন নাই। দুজন নাই। মিছা কথা। আমাৰ খালি দুইজন। মিছা। ছয়জনৰ নাম আছিলে আমাৰ। 18 কিলো কম। 16 মিছা কৈছে। চাৰিজনৰ পৰা 18 কেজিহে দি আছে। 20 কেজি পাব লাগে। খালি তিনিজনে খায়, দুজন নাই। কেলে? চাউল কেলে কমাই দিছে? Nangli ko-an kelong nangli? Lin pho vet lo. Ko-an nangli inutvet ke? De, apply de mane? Apply dun lo, apply ke. Mat, mat, mat. Non kelong inutvet lo. Inutvet de. কিমান দিছে বোলে? কালি 100, 100 এইটো লৈছে। কাৰ্ড নতুন বনোৱা নামৰ পৰা? নহয়, নহয়। আধাৰ কাৰ্ডৰ। আধাৰ কাৰ্ডৰ। অ, যাৰ যাৰ বোলে আধাৰ কাৰ্ড দিয়ে নহয়, তাৰ তাৰ 100, 100 ৰাখিব। কাৰ হাতত দিছে পইচা 100 টকা? ওপৰত। ওপৰত মানে কাৰ হয়? এইপিনে মানুহ দিওঁ, ওপৰত দিছে। লেমছৰ মানুহ নে বেলেগৰ? নহয়, এইপিনে ওপৰতে দিছিলে বোলে। আমাৰ ছাৰ পাঁচজনৰ মানুহ, পাঁচজন মানুহ, আমি চাৰিজনৰ পাওঁ ছাৰ। 18 কেজিয়ে পাওঁ। 18 কেজি? অ, আমি পাঁচজন মানুহ, 18 কেজিয়ে পাওঁ, চাৰিজনৰ পাওঁ। আমাৰ আকৌ ইয়াৰ পাঁচজন মানুহ। এটাতো নিদিয়ে, চাৰিজনৰে দিয়ে। তিনজনৰে দিয়ে, দুইজনৰে নিদিয়ে। কেলেণ্ডাৰ লৈছে নেকি? কেলেণ্ডাৰটো কিমান লৈছে? কেলেণ্ডাৰটো মেলি দিয়কচোন এইটো। কেলেণ্ডাৰ নল'লে মানে চাউল নিদিয়ে। এইটো কোনে কৈছে আপোনালোকক? এইটো দেখাই দিয়কচোন। দেখাই দিয়ক। সেইটো ওপৰটো দেখালে হ'ব, ওপৰৰ নামটো দেখালে। সেইটো কেলেণ্ডাৰ ন? 30 টকা কেলেণ্ডাৰ না? ছেক্ৰেটাৰী বিকাশ হাজৰিকা। মেম, নম্বৰটো আমি ল'ম। 28. 2 kg nangpidunde. Kai mata. Arnivang ason lo bo? 2 kg kopilo keklem ende lahatum, chinidun ma? Din kep ve? Din kep? Bang ko-an lo? Bang phli pen ko-an long ente? 10 kg vet, bang phli pen he. Risika Milikpi aphan KKCA akongchunbang Welson Tisso lam karbokpon aphuthak Risika Milikpi ahin pen lamvoi kipi. Pini Jangmipo niphai 10 arni APHLC Howraghat LHC Women Wings kongchunbangpi Risika Milikpi amena asai hem along pherangke amei phapon. Bangso pherangke amei kephapon nangkok lake kedamtang apor ahut APHLC amei along hini alamthe Risika Milikpi reference enpondet pura KKCA akongchunbang Welson Tisso ahin pen Risika Milikpi aphan lam karbokpon padoponlo. Lapen anparta me Longri 12 Habe amei along an KKCA akongchunbang Welson Tisso paledamsi Risika Milikpi aphan ingsaipon nangji pu kehangpon aphuthak Risika Milikpi ahin pen KKCA kongchunbang Welson Tisso aphan lamvoi pipon pusi nelitum News Fast apherangke Dorsing Terang pen birta nangpale. KKCA akongchunbang aphan ke neli ke diya chohang vekve. Athe alangli ke a-ot adur henopik abangphu. KKCA along keklemdun a-ot masi ave alangli ke. Alangli ke aning langno dak abangphu. Athe ahem chobipon osomar pulote akur le prekjam ta alangli aso atengsi chekampon nangpo. Kalima. Laso alam ke, laso alam pen mathadamlo pulote ingsaivek nang alangliphan ta. Lasi neli ta alangli ingtonte pulote neli ta alangli det le la Karbi, pine Ronghang Rongbong along kedam thek kali, Longri 12 atum along kedam thek kali, neli ta banta bohot pen paleji alangliphan kangsai aphan. Ingsaivek nang alangli ta. Lapen alangli KKCA along keklemdunji a-ot amatsi ave. Lapuson kamek phrok kamek serek mek langno kechoklem alang akurusar ke. Neli ahin pensi kejongponlo neli ta. Athe neli ta nim rokom chinghon duk abangpi. Muthe lam kethan along la reference ke-enpondet apotsi neliphan lapu-an nangkarbokpon pulote ladak kopilo. Kechokdamde ke ili Karbi aphan kachinek. PGR VGR alongle along eviction haihedet. Sarthe Phangcho alongle 21 bigha along eviction haihedet. Halasi kechokche cholong. Halaso along kachesong atum aphan ketheng, jail kethap alongsi kechokche cholong. Ladak pi pulote. Ladak along kachesong haihedet. Pini neli lapu-an alam keningje pen, la hini alam keningje pensi neliphan lapu-an ne kepachetha. Lapu-an alam ne kepali pulote, neli ke KKCA akongchunbang Welson Tisso aphan ke neli ke diya chohanghe. Neli ke ahok alamsi pulo. Lalo. Neli mek kelangno, no kelangno asai le neli keklem kali. Keklem kali, neli lapu-an vet alam pen ke, neliphan lapu-an ne kepathe. Lapen akejutno le neli kaningje ta kali. Lapen neli anesi live kedamlo ta neli chethan pame kalo. Chethan pamesen pen ta neliphan alangli ne arjuje. Akaprek si neliphan nangpudam. Lalo, lasi alangliphan Longri 12 ahin, Habe amei atum ahin pen neliphan nepikang, nepikeng ke ako alangliphan sitame, Welson Tisso, KKCA along akongchunbang aphan setame pakeng nangkokpo pusi neli ahin pen choningri pon. Athe pi apot ma, alangli ke kedamtang ningkan kethom ne hini ne aphrang alangli ke ahem kedo a-osopi, arta kejum a-osopi, ningkan 15 a-osopi aphan alangli ke ame kachepalangno asai si alangli keklem. Tangte laso asai keklem ke ko-ansi Karbi arat kachingthurpo? Karbi arat aman thepikji ma laso asai keklem, alang asai keklem ke? Amethang kechokche angtong chibikoksi la neli pini APHLC aparty along pini neli laso alam jaipondet pen ajoksi neliphan lapu-an alam neli kepathe. Neliphan aron barim aphan karkan lason pusi nangkipu. Sita alang methang ke ko-ansi kechoklo KKCA along. Alang laso akurusar, Karbi aron barim akurusar akongchunbang ke ko-ansi alangli kechoklo. Te laphan ingsaiselo ma, lapu tong padojoipo ma? Alangliphan ta ingsai nangkokji. Alangliphan police pen court aron pensi alangliphan kangsai chotlang. Karbi aron barim aron pen ke alangliphan ta ingsaise pinang. Lasi alangliphan ta jongsi alangli neliphan ta nang-arbok pon, anso si nangkarbok ponji pulote alangli aphan ta neli ta Ronghang Rongbong along sitame neli ta lamthe pale nangkokpo lapen longri 12 atum along sitame lamthe pale nangkokpo. Lasi alangli Karbi akhei along lapuson. Call viral aputhak Rijan Phangcho pen lamklar kachipi. Pini Jangmi po chiklo niphai 10 arni Rijan Phangcho lapen ari sangho atum penpen methang ahem along pherangke amei kangni. Pini jasemet pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke kedamtang Jangmi po chiklo niphai 7 arni APHLC asong pen Rijan Phangcho BJP along chepa-okdunlo. Lapen penang an Rijan Phangcho amen pen voice call viral dokok achok penang an Nilip along hur chodut asonsi dolo. Lasi lahai call viral aputhak neli ahin pen le kaningje pon kali. Lake komatne ning keheno atumsi ka-edit pon thap pusi pini pherangke athengno klardak pen Rijan Phangcho pen ningje pon. La-anchot kali pini pherangke athengno Rijan Phangcho pen kachethan pon ke alangli BJP asong keklem kedam keme lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Tuliram Ronghang kejapon keme lapen Nilip along ongdung kachingthur amo theklongsi lason asorkar alongsi kedodun akenangsot pu mathasi chepa-okdunlo pusi than pon. Lapen non kevangji Jangmi po chiklo niphai 17 arni sitame ongdung BJP along kachepa-okdunji atum dopiklang pusi pini pherangke amei kepha ahut Rijan Phangcho pen lamthe chepaklang pon. Nilip pen Robinson Terang reports, News Fast Karbi Anglong. Neli si kipu alam le yo. Labangso voice viral abang ke je nelitum ke MP lapen CM monit chot. Dak Nilip constituency MAC akhai Pobitro Rongpi lapen hadak keklem barim atum amonit kali pusi nelitum aphan viral lo yo. Neliphan tame nang-arbok lo. Sita neli lapuson abang ke ningje longle. Nelitum abang ke, ba neli abang ke ketheklong ke itum Nilip along tame kachingthur dopiklo atok ano lapen ke Karbi Anglong angkang sitame chingthurlo, keklem kedam amo mesenlo pu pen ajoksi kadokave aphan ning kachethe pensi APHLC pen GOC BJP along kevangji along. Lasi dak Nilip keklembom a BJP atum sitame neliphan ning oithai ave, lapen neli sitame alangtum aphan ning oithai ave. Athe kadokave ke isivet lo. Neli bahak damde. Neke MP amonit, neke CM amonit, lapen neke amuka Pobitro amonit pu alam neli bahak damde. Isivet alang ok ke abi lo kechedodunpo de. Lasi isivet alang bi a-ok lo. Neli ke lasi pu damde. Lasi labangso a-call viral abang ke lake akehai Suresh Tisso ase ta do. Kalang do lake. Just kabonai. Neli kipu dai ko lake. Pi pusi bonaidet pulo tangte alangtum ning nangsolo, kedamtang abang ke-ongdung avote itum palong tipe. Pen kadokave cherap cheto pensi ke-ongdung avote dak APHLC aphan pajoklo. Lasi non abang ke nelitum abang ke ako BJP along abangsi kekam chejor thulo. Lasi aning kejangje ke doji mati, chinilo. Laso aning kejangje si lapuson alam sitame paklanglo pu abang ke. Sitame labang ke ahok he. Hala kethan abang ta lake kepachobai abang lo lake. Ahok he. Lasi la APHLC atum ta ahok alam si kethan pupo, nang ahok hedet titi. Alam abang ke. Ahok alam si kethan lo ma pupo, nang ahok hedet. Amatsi laso abang ke neta ning samse. Lalo lasi non kedamtang abang ke laso abang tu ke ekdom lo jo, kepa-viral kam dolo. Mane neli si, neke MP amonit, CEM amonit, pobitro amonit, ali pobitro pai kam ave, pusi neli si kaningje. Alam le jo. Lasi laso alamthe abang ke ningje longle vek. Lapen ke netum ke, alangtum keklem kedam mesen, lapen Nilip along aling le puno sitame netum Terem Kro arong kedam atovar dei. Recho Mili pen Terem Kro an ke netum tovar hengnopik. Kaita langbung. Sita non abang ke BJP asorkar pen laso atovar nangpidet. Ning samlo mati. Ning samlo. Lasi lapuson akeklem kedam kethekdun long pen ajoksi nelitum sita BJP along abang chepa-ok.